Bonjour. Salut, d'où viens-tu? Je viens du Canada. Quel type de passe-temps faites-vous au Canada? Nous avons passé du temps avec la famille et les amis aussi faire de la randonnée. Quel type de passe-temps faites-vous en Suisse? Le temps libre est important pour nous parce que nous avons des longues heures de travail. Nous aimons aller au cinéma, lire et jouer au sport de neige. C'est amusant. Y a-t-il des gestes spécifiques en Suisse? C'est traditionnel et dire toujours les propriétaires quand vous entrez dans un magasin et dites au revoir quand vous partez. Quel type de nourriture mangez-vous en Suisse? Nous mangeons généralement des petits pains avec du café ou du lait chaud autour 7 heures et nous mangeons des repas chauds pour les déjeuner. C'est intéressant. Où allez-vous? Je vais à l'événement du tapis rouge. Moi aussi. Je ne peux pas croire, c'est Julie Ordon. Je suis une grande fan. Oh oui, bonjour. Tu as l'air très belle. Merci beaucoup. Mon première question est qui est ton plus grande influence? Mon influence est Brigitte Bardot. Oh, pourquoi? Elle est mon plus grande inspiration parce que je pense qu'elle est très talentueuse dans les années 60 et 70. Elle est une mannequin et une actrice aussi. J'adore son style parce que mon style est bohème et classique. Oui, je suis d'accord. J'aime son style aussi. Comment était ta vie avant que tu aies été américaine? Je suis née en Suisse. Je suis la plus jeune de 4 sœurs. J'aime danser et le métier d'acteur. Dans 1999, je me suis déplacée à Paris parce que j'ai gagné une compétition de talent et j'ai pris une représentation à l'agence de modèle. Pourquoi est-ce que tu aimes faire du mannequin et jouer dans les films? J'adore faire du mannequin et jouer dans le film parce que je suis très créative et j'aime l'art dramatique. J'ai commencé à être modèle à 4 ans et j'ai commencé le métier jouer dans le film à 18 ans. J'ai entendu que tu maintenant un enfant. Comment est la vie avec un enfant? Oui, j'ai un enfant. Elle s'appelle Mathilda. Elle est fantastique et angélique. Elle est née à Lluvia en Suisse. Merci beaucoup, Julie. À la prochaine. Au revoir. Direct de Grindelwald Festival de la Neige en Suisse. Nous avons Julie Ordon ici comme qui invité spécial au tapis rouge. Dans l'événement, il y a artistes en compétition pour faire une belle sculpture de neige. Aussi, comme vous pouvez le voir ici, à l'arrière, il y a un patineur naturel au centre du village. Maintenant, ici, nous avons Julie Ordon. Bonjour Julie. Salut Grindelwald. Comment ça va Julie? Je suis heureuse parce que j'ai hâte pour les conquérir des sculptures de neige et je suis le juge. Oh là là, c'est chouette. Aimez-vous l'événement? Oui, beaucoup. Le paysage est très beau. Que penses-tu de l'événement? Je pense que l'événement est très cool. Les artistes et joueurs travaillent sont si fascinants. Je suis d'accord. Quelles sont vos attentes pour les sculptures?
J'ai tenté le créatif et l'individualité. C'est génial. Merci beaucoup, Julia Ordon. Au revoir. C'est tout pour notre interview avec Julie Ordon. Nous allons retourner quand les concours commencent.